mamo mina rwarete naende bakamochanda una mamo mina rwarete naende bakamochanda kagera gatware birengere yo bikamuita kagera gatware birengere yo bikamuita Maria keruba nzebe kurwa bosamaro Maria keruba nzebe kurwa bosamaro Yankaranga nyafirechi semo ya masobeti Yankaranga nyafirechi semo ya masobeti Mina nyama sebege tugi amona nyabate Mina nyama sebege tugi amona nyabate Yame china Rebeka mwiwe please kama kori Yame china Rebeka mwiwe please kama kori Abana bumungina Maria keruba nzebe Abana bumungina Maria keruba nzebe Joni la demo moleka Adams asichibisi chikotoka naende na otoko ni sanjeto chinge kilage keroka Mongina Maria kerubo bonera karwara Mongina Maria kerubo bonera karwara Una boneke uno mwiwe tachina timoka Una boneke uno mwiwe tachina timoka Bamura bayebo no mwiwe pacheti komorora Bamura bayebo no mwiwe pacheti komorora Achandeka buno monto utali na bamura Achandeka buno monto utali na bamura Lebe kakaroti gairo mongina liboye Lebe kakaroti gairo mongina liboye Yerinda morende boye usaro na timoke Yerinda morende boye usaro na timoke Kamurenda bono boye moeri agasinya Kamurenda bono boye moeri agasinya Kamwira bono ibara moeri agasinya Kamwira bono ibara moeri agasinya Kamwira ni gocha boye ilindera timoke Kamwira ni gocha boye ilindera timoke Yote nyanga barianya para ibere sanga nyubesi amona penda diole ndumi daraso ndumi konge Mongina gatira mwiwe saini na ine Mongina gatira mwiwe saini na ine Mutinyu mkumi mwiwe tarehe 13 Mutinyu ikumi mwiwe tarehe 13 Sama woko mosubati lebe kamokaya Sama woko mosubati lebe kamokaya Laba chukuru bayebuna yunuke na pamera Laba chukuru bayebuna yunuke na pamera Tukagamba nalisi nkamomoga no baba nkamomoga no baba gakulika akulika bwate ekwende getabu ni kalamu gakuli bwana mbora inigo mukuna kwana umuntu busanga yeri sitiri mu bwate bana mukora yo
muri kwebage onongore kodikire bono alisibona nkamenya kama omugano uri ogusamba alisibona akalika kike kugera bamura bami aya bana bona bakungu babaramba bagambira na meso mukugambirwa kimurinde mamu mino moko morraga kino tigamba bori gaki abana banyasaye na munyuma bake kamuranje muri kuunge gento kwara mamu mino cyense mwana na bono mbarige ryo musubati omuya akire bona atumo gakora igo imare koba igo bujagaki nacha ko muri omong'ina okorokwa Rebecca Mukaya nero musubati bw'omong'ina Maria Kirubonsebe oyoteri nacho ni alisio sababu omong'ina oyo Rebecca Mukaya nero chieta alisobo akanyora mamumu aba arwarete bantu mbayo bakumurenda bamura bae mbakumurenda buya akamurusiari akamureta ngaga igaboye akamurenda akamwira nyagitari akamwita nani omweri oye omong'ina Maria Kirubonsebe agasirero omochioyo asamagoko y'omong'ina oyo okorokwa Rebecca Mukaya. For me omong'ina oyo is an hero, yani is an heroine, ni shujaa. Nyankarankani Village. Nyankarankani nsama ya Musobe umulevi. Ya. Ali no lakini igabugo iga gesima asakoro kwesamba esamba gesima kebuko bas eto tubona to istranse penge twake story tutaragenda atambe mutaragenda karanye yakabiya mabese kweba tutaragenda atambe kwenda atambe sani erinereye sani yabugire myaka kereko bwango iguna wa etelire bya no bwansi abangina baka Mong'ina Rebecca Mukaya bono kwa yule himibeti ya ukwangete bono kwa yule hibeti ilikuwa ukwangete bono kwa yule una mamo mina rware nainde baka mojanda una mamo mina rware nainde baka mojanda kagaraga tware birengere yobika muita kagaraga tware birengere yobika muita Maria Kirubonsebe turabusa maro Maria Kirubonsebe turabusa maro Yangaranga ya birechi semo ya musubeti Yangaranga ya birechi semo ya musubeti Nina nyama sebege tugi amona nyabate Nina nyama sebege tugi amona nyabate basi abagusiba minto igongo eta usiengima kubalia bali batero tunachoni alisio sababu nabaretera ji story elinde ni maite mwanje techoni alisio sababu sana sikisani chi aibu naterete bia rero namonyoliro omong'ina orio okorokwa Rebecca Mukaya nere musubati bw'omong'ina orio okorokwa Maria Kirubonsebe estori era sogoteroka bagusiba minto ni elinga omong'ina oyo akarwarera bwoyaria lakini rende buna bamuratokare ntwachikorenda omong'ina tachikorenda buya omong'ina oyo Rebecca akarengereria agateba yaya tiga ng'ende ndete mama ominto gaiga imorende akamurinda akamweti chinyagitari chionsi omweri oye omong'ina oria agakwera ase amaboko y'omong'ina Rebecca rero no tore tumanye estori yogotera oko ogotera kw'omong'ina Maria Kirubonsebe omong'ina Rebecca Bwata basi toma bwata asante ikiti yako acha nikweke mzuri embu yakira ekembi yakira Bona oge kobera imakene kungusa manyinga ngiri kungunya masi on okay omwaseka omong'ina itwikirega gakubwatie sani eye ng'enjani go yaterete bya sana nacho ni aliso sababu etwaikirega iga kubwatie sani ya mamumi no kiagara ni sani yaterete buya esani ya mabera sani ya magombo na kiagara twacha gukurigia tutaragenda atambe
ntake torigeria kamera eria kamera korigeria neria oche kamera korigeria eria kamera bono eria ntake totebia omogusii Rebecca mukaya ning'o mukaya gute nerencho mugakone mukaya nerencho omonyene twerese igoro ya mama omino twerese igoro ya mama omino mama rende esani terikweresa bono naendete tiga tige esani kando twerese ase bari totamaete omong'ina maria kiribonsebe tweresa chibigicha chiaye nchiarenga atimete tebe tokwigureri kwende singende karantebe okurako okay riswari ndate gokoboria esani neto tete na mama omino akarwara aki mama omino arwarete mama ominto yarwaete buna ekeuno kararwara buna ekeuno ngacha rende buna oruche abasubati babwate ribetu nkaminyoko mpaka oo mama ominto orwarire nkagenda mpaka oo ekero nagenda nkanyora iga ari nyomba omwireti mama nyagetari ari nyomba pi nkamubwata nkamoira ibara ekero namoira ibara nkamurinda iga abubara akaba buna nachinchiake andi nkamoira nigocha bwoye gocha nkaminta minto nyankarankania nkamurinda iga nkarora bono naende nkamubwata naende nkamoira naende gukinyamira naende ekero namurinda rende nkarora rende bono mama nduche naende nkarora bono omosire noe na echinyama ochakire koba echinchi okorera nkamenya gokora ki nkamenya goteba yaya baba bono tingocha kobera iga nyagetari ache gonkwira iga nanje mugakone taiyo gakwete kare igo ndi busa iga nkamurenta nkarigia egari ekamurenta mwana tigochi mpara igurera nkamoikeria iga agacha mpaka naende oruche abanyene agakana baba ebisieri bire mangana bare kondoka nche mwago bono nkogenda ndi tindi gochimwa nkamutebia iga nechokoni mama abaye ogosoa omochi oyo iga story agasoa bono echokoni nao namurindete gaki nkamurinda nkomurageri nkamurinda kono komusibia ngokora kire ebinto ritike eri mama ominto agocha akamenya goteba iga nyowe nechinguru narekanga igo nagenda mwane nkamutebia bono baba aya turi nguru nanje kundi omwana ogo omong'ina narira odianekiria nti kundi omwana ogo iga nkamuha nero bono gaki nyasaye tiga agokonya baba ominto rende mama ominto ekero rende asinya nyagetari nkamenya komurenta mpaka ekero namurenta ngachaka kumurinda buna mama nkamurinda amaene ekero namurinda nkaigu ng'a nobororo pi abamura abwo baminto nkaigu ng'a mbobesane ng'ende mbasambe nkaigu bobe pi bono ari bono ngakere gwachete koiya omong'ina ekwamonyora tari nyomba arwarete igo namonyora tari nyomba arwarete bono bangire komoira nyagetari nabwate omura iga abunga abamura mbari bane abakure naende babere gaki abamura baye barenge bane bakure batatu noyomo bwekororio ogo nyabate tariko natoire kayo oyo ndagenda okibo okire omwana ono oyo bwa omokogoti ntero okwete kare atarenga omubegete sane bono mama ominto rende nkarwa rende bono inche nkagenda nateba gose bono nintakwana eriogi ria igoro eriogi mwaribwata riogi riatang'ani biariabwata sawa bono ekero bono nagenda rende nanyora arwaite namurenta nkamurinda amaene nkamoira chinyagetari eki agasinya nkabora mama bwane tinkomoira nkamurenta bwane buna mama ominto akabera nkamurinda iga nkarora bono baba nduchi takominchori bori baba naminchori korwa
amae n'obotuko bwarenga omo chiri bono tariki 13 tariki irenga yotebe tabworoche tango tora intango ta Omotienyi 10 tariki irenga ikatora nyibekange kera no ere iga sinokonya Nanyabate, Yamechina Rebecca Moiwe, please Kamakori. Yamechina Rebecca Moiwe, please Kamakori. Abana Bumongina Maria, Kerubo Zebe. Abana Bumongina Maria, Kerubo Zebe. Joni Adebo Moreka, Adams, Asichibisi Shikotoka, and the Otoko Nisatito Chinga. Ano sababu akatoshire rabaito tukumye tupa kabodo nto akatua munyire ntori kora onera karwara unabone ke uno moiwe tajina timoka unabone ke uno moiwe ina erense monta kete koywa amura baya mbacheti komoro Bacheti komoro aseki oya titire tabangina bakanyegera abangina bakonyegera sani eyu machieso tayo inki ke kogera bamura bami ya bana bona bakungu babaramba bagambiri na miusu mukugambirwa kimurinde mamu mino moko morraga kino tigamba boli gaki abana banyasaye na munyuma bakika muranje muri kuunge gento kwara mamu mino cyensema Bwana wote n'abantu bagambire ukagitana binsi yali kaleiga inze bono yatutukanire yatutukanye tata bunango ngakiba n'ukuru kwaye chingor ku Samuel okemo ya seitere nyali bali ali kai sini nyali bali masaba enyo seitere nyali bali masaba bono tiganda akobori bono nore ganganga kwa kuna mamu minto arwali tari nyumba ukaminyoka Bamo mtarwaite nyumba nkamunyokia nkamurenta nkamwire gitari nkamunya gitari tagwena amalio gakwegwa tari guchenji akarwara lio nkamurenta paka buona ngaja kumulinda gusena atimuke kera atimukire maye kumwire bwoye taki na atimuka akarara mwana agakwira mwana api wane kingo kura abantu bakamatanga mangana asare kiro bisieri oro chenje iga ngange se tubusamara bagoteba mangana asare kiro bisieri umungi ina bisieri okure nkorora mura igo na imugetie tarimbo kemwa nkaba myokie getiye abantu bagakonga ya rindi bono gakure inki ba mamo minto agakupi bamuraba yambakie tuko banaacha bache komorora maene nkalinda baba bagakwira bwone bune n'umuntu utabyaleti bone karakwa bakamubeke kiga maene babo mtaka mbuguri uneki unanduche nduchega para gweta eke tanki alenga keite kia karoba chalendi banyora kule bakamenya kumubeke kiga bakamwira mwaye bakamwira paka mtabu bakamubeko nkabanga tingendo nande bakamenya gonsorora ngaki yaya tugutigana boko genda nkagende kero nagenda mamu minto namenyo nkaegwe mburi ngacha nero nginchu yaye mbona kwirite nabo bangete mburi ngacha nero paka iga eke ona cha paka nkaigubobe nkaungo bongo gobwaruka okemunka gwa bongo bwane bwabere bobe mamu minto tale kulindwa mamu minto agatonyora agatulinda buye kene kiamangana kiro muntu akanyora bwaye buya kiro mumura akanywa mabuya inkirende batamurendera gaki mamu minto utokwira bwone nalie ina bolete ngarasima yori babere gongo sokie sani insokie sani na chandikire buri nkagenda paka ali mwamugire nkaburi mugire ngayali sia gotoka alike biri gorende turu chinkuburi ore ngayali sia ngaya gotoka orochi mugira akamenya goteba ngaya yalisi ngochara ali tukuri aramisi butambe tari kogosa ochochiche amaene nkagenda paka mbwalisi alisi akarangirirwa ukaenda mugire nkagenda mugire ali mwamugire monye manye kebirigo etukeri mwamugire
nkagenda ororo bona risi nariachete tukagamba narisi nkamomogana baba gakurika akurika abwate ekwende getabu n'ekaramu bono mbora nigo mokona gokwana omondu bosa ng'ai erisi tieri mobwate bono mokorayo muri kwebage ono ngorekondikire bono arisi bono nkamenya kamomogana oria ogosamba arisi bono akarika kera arisi arika agacha tukamenya korwa moswati omonto abana babere tukagenda mpaka abwo Kebirigo kero twenda Kebirigo rioria arisi akagora chisota ari mwamugire tukanywa chisota abwo nkona gokwana igo tokona gosiba getwabeka emesa bono rende tukarwa omogano oyo arisi rende agakora akagenda esani eyio ekaba nkabora gaki ng'eki esani yabegeka iga ani teri gosoka yoka akamenya gochia akanyebieka omwana oria orenge iga obwatete esi orori onyariki igasoka ekero yasoka ekaaka naende nao narenge Nyamira abwo kera egosoka igasoka rituko eria buna nde Nyamira na omwana omomura ominto nao arenge omwarimu agatenena tugatenena ekaaka tiga ngotebie ense ekanyegera abanto bonsi bagatenena ense ekanyegera kera ense yanyegera rende bono egento eki rende ikamenya korwa rende esani egasoka mpaka bono esani yabama ominto mama Maria baba keribosebe igere Kenya engima naende mpaka ari ari osunga engima ari America engima esani eri getitirete tiga mbakanie eri na esani arisi nanchete ogokumia arisi naende agantebi ngocha gokoandika esani kwachikong'oneria aria esamba nacha noiki besa ekero arisi agasira tokumeti mpaka bono iga amaene toigwete bobe sana sani nachinya kobuga chia omonyonto ngochigwa tore bono kikarate kirore bwogoka iga ekerengeri kegagochera ng'aki mama asirera bwona iga bamura baye batamoigetang'e bakamotiga okaigwa ng'aki ngokora mbeke mama ominto esani ase abana mosiki bonsi bamonyoncho mbarengo inki agerete okarengereri buna omonto oratere mama nchoni arisi osaba igo narengerereti ng'aki ase ebirenge ebiane bisaine omaete obongo nabwo egento toremerwa obongo inche igo naroche ng'arisi mwana osababu iga akwaka esani yaye buya amaene yake esani inche egento boronge mama ominto tinkomoira iga igo ntagete komoira ase arisi sababu arisi esani yaye esoke boronge buna mama ominto nkamoira rende ekagera rende nkarengereria arisi bono mbarenge iga baba oyo onde ng'umbuga iga oyo ogotera oyondo oyo ng'umbuga iga mwamokuru bakwenda kianyabao kianyabao narota atiga ori nagendete ekanisa ben nasira oyo ogotera ng'aki aba chikamati riakimai keri nsa rende ere nsa tore komo nanyetumete chisani chire nsa rogoro iga nachitumete arisi ekene arisi iga are gotera chisani chire morero chire nyore mbona are kanga nare iga Kenya arisi kanga arisi akare kwakera chisani are chikonyegera gaki tiga ngokani otwarwete omomura bwa engencho enene gaki abana ba arisi nyore mora gaki kamoranche iso na omonto orenge omoimo abana bane soma ne nkomanya mwange buna arisi agokwa intwe omaete togotegerera chireti bori tokobeka bana bane soma bono abana ba arisi omochi bwa arisi monyorinde arisi tata omino na omonto omoimo tata omino na omonto omoimo tata Nyasaye oyo igoro tokomosabera boki abana baye nabo orobwo babioke babe buna arisi tata okemwe igo okoete na oboremu bono maete abande mong'ina Rebecca abande maete ntochete kotwara bahati mono twakinete chingaki turabake abande mbachete korora arisi sababu sani chanto chimanyete lakini komorora iga
alisi kero tutebia ngo toy picture alisi ngikiare kororekana alisi kiagara mukwanite nere mugambete nere munyuite soda nere na kumanyite ngikiare kororekana alisi mwana usababu ulingi kid oleko manero tigango kani alisi alisi gali ngumuntu muhimu na akuwa alikuliri na ki tiga kesani ande muna alikuwa kesani igale kubwenere kene kia mangana alisi talingi muntu olenge cheche iga olengu muija alisi olengu muija na ndo kwa kesani ya bwenera talengo muija na ndo mujo omwororo omuya ekieni gabwa talisi agukwa na chingi ya asa abantu basi goita bangapa ndio watemana ari gwaterori alisi kai alisiro kai alisi tukiga aye beka machezo kando alisi akene kera ruete nyamire iri kondo libekire gali ora mane tukalira tugukura kurumaga alisi gakia mane gotwa chandegete paka bono gekero chisani ekikubuga mane kune ya nyalibali ngakero gokore nyangi na kwanywa miro muri bweka alisi agotera chisani tigangukani okemu antu achandegete no ambono muchandegete na ntuntu muraba bono nkwa muraba akei chibono matinje tikomorora buna nero oyo nchiane chibicha nkomorora na kikeko gara tukubarikia bari mwamuroche moto ye picture omungwano yo ngakiare kororekana ngakiare ngechitabi chiaye alisi na chitibugoga konyataracha yaya konyataracha obwangu buli na bwaje ande sani yane gukina ande na chete kwa kachinde buli okola nali arwale to bwangu buli alisi galengo muoro ande nkwale kumenya ne chisani yakwaka olengo mwemo muntu muronge yani to kumenya usina moteli nyaguoka no aleke buanda alisi alikuwa kachisani kene kia mangana no nyene gasi kwale gukora tiga no mbokombe iga urara ategerera uregwisani iyo ekena alisi galengo muntu mungwano olengo muoro kero kumurigiriringa kumenya uno muntu oyo nero ria gotera chisani aya nkomora kwale ngwe kagalenga ngangotera ali kwale komora umwale gukwana ningaite gukia naye gukia umaye kumanya ngaki abantu batana ki muyonera alisi mwana usababu ndo buri ntale komora aki alisi mwana usababu nanda komora nero ndo umaye kubura ntale komora ekena alisi n'umuntu urengo umuhimu oyo muhimu asekenye ngima alisi tu asire ti umuntu bwengencho paka bono igego tukubura ngaki amakwiri anegento kiyokumya lakini gatigita abantu baye igo turuche ngalisi noali wono kere kwa mwaite omugano oyo akonyorika okomotebu na bamura ba minto mbachiti kolinda mungina bakamutigabo nakia gotebeti kegera kera kurikote ndagotebia turuchi gonko na gukwana naki mama iga kwirete buone mama igabwata bamura baye batatu abamura ubaye mbakiete komorora pi bono mburuma italisi igo twachagete gukwa n'umugano turi kugugo tebanga mangana ari gwantebeti naraya mbura narayi twakwane tumugano nga baba mama buna kwete agakuga buna namwirete buone eriga ekaramu ali sino masomu igo kagetenga n'umuntu orenge bwecece gukwa kachisani ya ali sinasomete muntu busagata ari kwa kasani iga bwate karamu ya iri kuba ngo kani tiga weka macheso kando ukemu alisi sisi n'umuntu umwe hano ringi tukumiti esani ya tebeteria akibone sani ya ki ubutata uko na wankemba kana wankemba na bwate talisi nketindi mubi kena chete kumuri alibo nyakoni bwa konge habo mito ngaikatombe mbule gantwera alisi chisani yakwa akachiaye bono kere sani yasoka abamura ba mino mbachite kukuburi na tata ngakibona gwatobeke ngenjenge bune nkukwa runde nkwa niruko nasoka tie sani bo banyiruge lakini bono bariko chako kote ibona nki
nkina kikwa chikwa tubike isani kabona ntoko nyeti mama ndochete ngaki kwa tubike iko tukatika mama ngaki aya mbakwane tie kene kia mangana buna nkoko tebi mbakie ti ukwane ubaso gitiga bono rende ganga batante tingu musugati wachi gotoira aringa emyo yabo yoka bange cyarata riryo bakangeja njemba cyetiko bambori baba gakwireta tinko babori biye ne gosori na renge inga itarenge bulimo ni ekine gento kiakagwaita kiabete na kina kibali kumburi ande nakwireta kire amate ni mate kira ensengi mane mate nga baba nakwira bakikumburi nki yani akakuno muntu tabwati bamura agakwa bakarushi umwane agakwa bamura baye bataiya bataria agankwira ukimwa agankwira tigango tebye rebe kabisiri gabuno muku muyunga rebe kabisiri mukaya ankaranga bwana inuka nyanya ankaranga nimumanyete bwana mwamanyire samba naho buone bugitutu masaba naho buone bwana igarende igari nyankarangania mbusamaru seitu busamaru alibone sabugese ni yabo mosobeti iga no sobo borobuna oba na ngagetenga mosobeti sema ya mosobeti puno mweta bana musikia bange siku hizi kero bata okubairira omugane aba okubori bure ngobwate abana musikia bange babo namakubona kiri bure ngobwate mana kokotero alisi na mwate elibunane alisi nande ga nkorera tabiye ga tebona korera biya nankina ringi niranga maene na ringi nirango yuko bona elibunane kinga ikwa rustinga kiyo mwene ni gifasi ina rusetie umulebe kwa rusetie nje baba nanse sinitino na mulende tamaene nanse sinzinko nyandi bitu elibunane bone kibese engakiria ngakibona na teme tabunangonya lakini okarora kibesa mbusa lakini mama abe kwisani kina ruchi mbusa kiro na kinyurite nga ne kibese nkego na inyurite mama minto na ndi nkamunyura ngaki tiganso kiesani esekenye ngime amangana aba muraba na inumuji kolenda abayibuli mo kigoterwa oke munyora gukabwate mama minto inkiora atebye abantu osaba mura osonde bwensi gore yabayibuli nkinda batebi gute onko batebi naki umuntu uri numwibuli nabwate ebaita unyora ko bwate umwibuli mamumi no bono mu kwana komo no bwate baita nene mamumi no mobera ange moikange mamumi no omwane ni kiaruki abatebi kende mamumi no musike umwana one ngiye anda kubona ki umwana one ngiye nakite no chacha omoibuli negendo kiengencho omoibuli negendo kiengenche no sikeso nanyoko aria matuka ara ba mango ko gine kio banyasau bibia turigote okemu nakeka roga seniri gando jo muchugo agachite permanent ngia umenyete buya ndojuna no seseniri umuchuyo anara maseseni mamu mina gutegerete mamu muntu yakete gukwira kono ruchari kuntira mutene sirio ne turi ana uruche mbubindi gakina n'umuga kono kwita tindi biye yuro gese ndikuna kuragira mane kuragira buri ndi mirikende endo buri mungo tora muri babiri akiri yari ke mwegento bone kiri bubi gatora muri babiri mukagoti akarwara tata ngo bacaringa akaikenze kikamubituko ekindi musumari maana akarwara akairutene akanakirwa kerana kirwa akababiya na bwati itukiri ne yaye ne ruri na bwati ekene agakwa pole sana mwaka kiyo iyo mukawati yako ando yo munene nera akarwara gusa igutata nere gabuturiru kugura nere gagucarukira kinyimbe kene nonyende igoboni nyasauri mbwato bokomu bona bana bana nyote na huwa bete ona ugangenda umate use no wali
mutini nyiri uri momorore nsa akogendera kinyimbo mwa ukurukuta uti onyendige na bondi wa wow abagusiba minto nigonde ensemo ya gisima sa kurwesamba kebuko ndi no mongina Rebecca Mukaya story ngiando mongino gukwana nando bwate gisemi obwata amasemi yani bono amasemu era se intua basayo se abamura toguchitwanyo matoma na kweba Bible bono ntutakiti kubakonya ntutakiti kumanya kibagendererete abwata amafundisho kuna omwibuli negento kiengencho komo bwate kwana nere mokonya sine kibuna kono kuli mena gaswali yako na kubika liko yako na kamonyo mwana hankie era bangina. You are very sharp oro munga sana mungina nande nago kiribu sana naye nago kiribu naye sana umungina Rebecca ige kwata abamuraba mino bonsipi bali batelera sesani elia bakule balenga baliwa na karate ganganda unyamasaga nonyi kubakule ntinya batoro nyabate naremo Yarurimo umwana uyu igacha kuyiwe cyane igagenda umwana uyu n'umuturuturumo bono kere sani ye gotera usikwaje igura ndonsi ukari gwito sininguru ase radio sinandonsi usininkaga ngakioko yuwa baite kabuga usendirimo usin naramisi bono yabuga njabuga kurwunyombiri mana ariko genda asingatini na pi ikabuga gakura nkameye gucyakorogenda sani ya baba haji kunkubura yakiri ande abantu bakamyota yasiyekirwe esani irigo yasiyeku alisi atayo kwire mangana nganyasoki yasiyekirwe abantu mbara kwani tinye sani ibono yasiyekirwe teyo kamera kuja kuigubona esogete buriere muriro eso kukimwe gasoki sani iri muriro ekabuge kinyuriki ekabuga bone sabageni bali neri kubuga bangina bakoyungu abantu kera abantu kumera ngo kumanya bali bana nayoria abande mbali kumanya abande nsheita bamanyite abantu mbamanyite sinakira batanera uyo bugeti sani yalisi bandigere bantu bakumanya mundu umanyite nero kubatabi ngoyo uyo nero bugeti sani yangina nero umanyite nabono ngede se yali bali yalia yali nyora koronta bingo mungino nero otere talisi umwa nyina ayali nkuanyora abantu bagete kisani kyababa no boye moheria gasinya kamwira bono ibara moheria gasinya kamwira bono ibara moheria gasinya kamwira ni gocha boye irindera timoke kamwira ni gocha boye irindera timoke Kutunyanga baria ya para ibere sanga nyubesi amona penda ndio ndubi daraso ndubi konge Mongina gazira mwiwe saini na ine Mongina gazira mwiwe saini na ine Mutinyu mkumi mwiwe tarehe 13 Mutinyu kumi mwiwe tarehe 13 Sama muka musubati Rebecca Mukaya Sama muka musubati Rebecca Mukaya Naba chukuru bayebuna yunuke na pamera Naba chukuru bayebuna yunuke na pamera Ini report apa sih? Babu abande kagu itu mau gondo mau kode. Jadi bos. Baru salam. Kamu sih dia kan? Iwan tu boleh ro. Mana sonda sabina najas.
Unesikia muma mukamarembo ageni na mugoncho kesigira ikonge oba arege bakarerekerage Jomo Kenyatta University, Nairobi. Ngaro ngarasa tapangana abigogo. Tarehe 13. Kumi mwiwe tarehe 13. Sama woko musubati lebe kamukaya. Sama woko musubati lebe kamukaya. Naba chokuru ba yebuna yunuke na pamera. Naba chokuru ba yebuna yunuke na pamera. Waro sababu wana songa sabina na jazz. Narai. Arayo kamwa. Wabakani bali watatu ndikukwana. Unesikia muma mukamarembo ageni na mugoncho kesigira ikonge oba arege bakarerekerage Abatolo moyo. William Kangwana mwana bwarama ukokora hapo Jomo Kenyatta University Nairobi. Ngaro ngarasa tapangana abigogo. Daktari Choga Mumurumbe na Joyce na Cheki. Amanya sasa areba ya chuaya iseme. Yana dokeli onyari singa tractor sangani. Amona patu kumundwa kitare. Wamo wa Joseph wa Misi Obera. Amona ndugu yangu ndiye kio Obera. China. Basi abagusi ba mento buna tuachagete nani na watu wakoliro igo nigo tole bomongina Rebecca Mukaya ne rumusvati bomongina Maria Kirubonsebe mongina oneshuja ngenjo ya nereli kachikwa kisamu kanyara mamu mwabo rwaliralia bamurabwa imbata itiko mubwenia bamuchareti akagendalia kamorenta abuoye kamwiti kinyagitari chonse pakomongina gasirira sama gokaye gaiga for me huyo ni shija wangu omongina asegende kikwakorete miaka hiyo lero nitakupea reward yani yakukonyesha wewe ni shujaa Ndio shujaa. Abantu bandi babwata mangana bagwesome kurwa sole ngaki abayibuli kibare moyo Oigolia cheche abaibuli. Umwibuli ndentu kienge nchungu kani ukimwa. Mwacha gakimwacha bwana nali kuguranwa nigento turagere otanyegera mwana. Kimwacha igaga kibuna bwana wakimogocha iga bono mogocha maene ke bibiso kenaba esimi burungi iga bono nyagwakana kwesimi. Ugante binga gugocha gonchika oche gontabubura senkara ali gakinari gukorora umurwairi gugocha buno moibi enamba y'omongina Rebecca Mukaya nkonyebekane nsa
Ebe kana monge namba. Bone namba imoko nyinyora abamuri kwete mumwakerese abantu mutomere soda mnamtumia soda nyingi keroro. Mangana na bale. Bono mbaligelio musubati au muya. Thank you so much. Abantu bamenya saba seseni. Mimi sio mchezo.